Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑн 2021-мӗш ҫулхи укҫи-тенки паллӑ. Тупӑшӗ те, тӑкакӗ те. Ӑна тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлас тесен пурте ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Шупашкар урамӗсенче тата та ҫутӑрах пулӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен тӗп хулара 9000 яхӑн хунар ҫӗнелмелле. Ҫитес ҫулхи бюджета палӑртасси республика ертӳлӗхӗн ҫак кунсенче тумалли чи пысӑк та пӗлтерӗшлӗ ӗҫӗ. Унӑн проектне Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче икӗ эрне каялла пӑхса тухнӑччӗ. Унтанпа укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ тӗп документа ҫӗнӗлӗхсем кӗртес тӗлӗшпе сӗнӳ-канаш чылай пулнӑ. Паян вара депутатсем республика хыснине иккӗмӗш вулавра ҫирӗплетрӗҫ. 2021-мӗш ҫулта та, малашнехи 22-23-мӗш ҫулсенче те Чӑваш Ен хысни социаллӑ пӗлтерӗшлӗ пулмалла. Депутатсем те, тӗрлӗ шайри ертӳлӗх те бюджета калӑпланӑ чухне ҫакна тӗпе хурать. Паянхи лару-тӑру сывлӑх сыхлавне ытти чухнехинчен те ытларах нухрат уйӑрма хистет. Ҫавӑн пекех вӗрентӳ тытӑмне паракан укҫа виҫи пысӑкланӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта шар курнӑ усламҫӑсене те пулӑшӗҫ. Хыснан тӑкак пайӗнче ҫавӑн пекех ялсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртесси, ҫулсем хывасси-юсасси сумлӑ вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Ҫапла вара хыснан тӑкак пайӗ палӑрмаллах ӳсет, 64 миллиард тенкӗрен те иртет. Ҫав вӑхӑтрах тупӑш пайӗ хальлӗхе 61 миллиард ҫурӑ кӑна. Ҫитменни ҫӗршыв бюджетӗнчен паракан укҫапа шайлашӑнмалла. Хысна калӑпланӑ чухне кашни депутат хӑйне ҫывӑх тытӑма ытларах укҫа памаллине сӑлтавлать. Кун пек чухне Патшалӑх Канашӗн тата правительство пайташӗсем тӗл пулса пур ыйтӑва та пӗрле сутса явни вырӑнлӑ. Партисем те хӑйсен сӗнӗвӗсене пама пултараҫҫӗ. Анчах та ҫитес ҫулхи бюджет пирки Пӗрлехи Раҫҫей кӑна хӑй шухӑшне пӗлтернӗ. Патшалӑх Канашӗнчи ларура парти сӗнекен ҫӗнӗлӗхсене пӑхса тухрӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсем вӗрентӳ тата социаллӑ пӗлтерӗшлӗ ытти тытӑмсене хушма укҫа уйӑрассипе ҫыхӑннӑ. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ, финанс министрӗ Михаил Ноздряков асӑннӑ сӗнӳсене хыснара шута илнине каларӗ. Шкулсемпе ача сачӗсене юсама та укҫа-тенкӗ хушса панӑ. Йышлӑ тата пӗчӗк тупӑшлӑ ҫемьесенчи ачасене вӗрентӳ ҫуртӗнче тӳлевсӗр апат ҫитерессине те пӑхса хӑварнӑ. Ытти нумай ҫӑмӑллӑха та бюджетра ҫырса хунӑ. Ҫакӑн пек хыснана никам та сивлемелле мар пек. Депутатсем пурте тенӗ пекех ырларӗҫ документа. Коммунистсемсӗр пуҫне. Социаллӑ бюджета хирӗҫ сасӑланӑ виҫӗ депутат ахӑртнех вӗсем пулчӗҫ. Ҫапла вара республикӑн 2021-мӗш ҫулхи укҫи-тенки паллӑ, тупӑшӗ те, тӑкакӗ те. Ӑна тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫлас тесен пурте ҫанӑ тавӑрса ӗҫлесчӗ, терӗ Патшалӑх Канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова депутатсене ҫывхарса килекен Ҫӗнӗ ҫулпа саламланӑ май. Кӑҫалхи юлашки сессире ҫавӑн пекех Чӑваш Енри ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлекене ҫирӗплетрӗҫ. Сергей Романов саккун йӗркипе тупа турӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Дмитрий Салманов. Суйлав комиссийӗн ӗҫне-хӗлне нумайӑшӗ сасӑлав тапхӑрӗнче кӑна курать. Чӑннипе вара вӗсем ҫулталӑкӗпех татти-сипписӗр ӗҫлеҫҫӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн те, вырӑнтисен те тӗп тӗллевӗ – кирек епле суйлава та тӗрӗс те саккунпа килӗшӳллӗн ирттересси. Халӗ шӑпах комиссисен ҫӗнӗ йышне палӑртас тапхӑр пырать. Вӗсене ҫитес пилӗкҫуллӑха ҫирӗплетеҫҫӗ. Ку ӗҫ еплерех пынине Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Игорь Михайлов каласа кӑтартрӗ. Паян тӗп суйлав комиссире пысӑк ӗҫ пырать. Раштав уйӑхӗн уйӑхӗнче 28 территорири суйлав комиссийӗн срок полномочийӗсем пӗтрӗҫ. Ҫавӑнпа та тӗп суйлав комиссийӗ ҫӗнӗрен ҫав комиссине формировать тӑвать. Паянхи куна пурӗ 372 кандидатура тӑратнӑ. Ҫак 372 кандидатуран пирӗн 272 ҫынна суйлас пулать. Кашни комиссире йышӗ тӗрлӗрен, тӑхӑр ҫынран пуҫласа 13 ҫын таранччен. Эпир вуннӑмӗш раштавра хамӑр ларура ҫак кандидатурӑсене пӑхса тухатпӑр. Кашни кандидатурӑне тишкерсе тарӑн пӑхатпӑр, ӗҫ вырӑнне пӑхатпӑр, вӗренӳ шайне пӑхатпӑр, ӗҫ суйлав комиссийӗнче опычӗ пур-и е ҫук-и, ҫав япаласене пурне те пӑхатпӑр. Паянхи куна пурӗ 16 парти кандидатурине тӑратнӑ. Шупашкар урамӗсем тата та ҫутӑрах пулӗҫ. Ҫакна тума энерги перекетлен лапамсем пулӑшӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен пӗтӗмпе 9000 яхӑн ҫутӑ хунарне ҫӗнетмелле. Халӗ ӗҫсем Ленин районӗнче пыраҫҫӗ. Ҫутӑ ыйтӑвӗ Ленин районӗнче пурӑнакансене самай пӑшӑрхантарнӑ, уйрӑмах кӗркуннехи-хӗллехи кӗске кунсенче. Тӗттӗмре ҫӳреме кичем те хӑрушӑ та пулнине палӑртаҫҫӗ ҫынсем. Ачасемпе уҫӑлса ҫӳреме те кансӗр. Урама хӑйсем тӗллӗн кӑларма та шикленӳллӗ. Ҫутӑ хунарӗсене ҫӗнетессине пӗлсен тем пекех савӑнтӑмӑр теҫҫӗ кунта пурӑнакансем. Малтан ҫак тӳремлӗхре питӗ тӗттӗм пулнӑ, питӗ ну, хитре мар пулнӑ. Вот. А хальхи вӑхӑтра вот ҫутӑсем лартаҫҫӗ. Янкӑр ҫутӑсем. Вӗсем пире питӗ килӗшет, аван вӗсем. Ҫутӑна перекетлет тата вӑл ҫак ҫӗнӗ ҫутӑсем. А киввисем вӗсем нумайтарах ҫутӑ ҫиет. Вот, ҫавӑнпа та пире питӗ лайӑх, что патшалӑхра ҫавӑн пек аталану кӗртнишӗн эпир савӑнатпӑр. Энерги перекетлекен лампӑсем ахальлипе танлаштарсан ҫутӑрах кӑна мар, перекетлӗрех те. Ҫакна тӗпе хурса хулари мӗн пур хунара ылмаштарма палӑртнӑ. «Горсвет» пӗрлешӳ пӗтӗмпе Шупашкарти урамсемпе картишсенчи 32 пин ҫутӑ юпине пӑхса тӑрать. Энерги перекетлеме май паракан ҫутӑ хунарӗсене темиҫе тапхӑрпа вырнаҫтарӗҫ. Ҫапла кӑҫал 9 пинӗшне ҫӗнетӗҫ. Хальлӗхе ӗҫсен 75 процентне пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Палӑртни планпа килӗшӳллӗн малалла пырать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев. Чӑваш Енре йывӑр атлетикӑпа туслисем нумай. Халӗ республикӑра штанга тата кире пуканӗ йӑтакансем валли 9 вырӑн пур. 500 ытла спортсмен хатӗрленме пултарать вӗсенче. Шупашкарта тата тепӗр зал ӗҫлеме пуҫларӗ. Чӑваш Енре йывӑр атлетика федерацийӗ йӗркеленсе кайнӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Чӗрӗк ӗмӗрте пултаруллӑ тренерсем пӗтӗм тӗнче класлӑ ҫичӗ, ҫӗршывӑн шайӗнчи 30 спорт мастерне хатӗрленӗ. Кӑҫал ҫеҫ регионти 20 ҫамрӑка йывӑр атлетикӑпа Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнне кӗртнӗ. Республикӑри маунтинбайк аталанӑвӗн центрӗнче йывӑр атлетикӑна юратакансем валли зал уҫни пултаруллӑ спортсменсен хисепне тата та ӳстермелле. Кунта пӳлӗме икӗ пая уйӑрнӑ. Пӗринче спортсменсем пӗтӗмӗшле хатӗрленме пултараҫҫӗ, тепринче вара стационарлӑ сакӑр помост вырнаҫтарнӑ. Штанга комплекчӗсене туянма тата юсав ирттерме Раҫҫейри тата регионти йывӑр атлетсен федерацийӗсем пулӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче студентсен ӗҫ отрячӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ӑна йӗркелеме Раҫҫейри ҫамрӑксен проект конкурсӗн грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Икӗ уйӑх яхӑн пынӑ ӑмӑртӑва 12 ӗҫ отрядӗнчи 300 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче иртнӗ гала-концертра чысларӗҫ. «Достояние» фестиваль чылай ҫул «Ҫӑлтӑрлӑ карусель» ятпа паллӑ пулнӑ. Кӑҫал унӑн ячӗ те, йӗрки те самай улшӑннӑ. Малтан фестиваль пӗр кунтах иртнӗ пулсан, халӗ икӗ уйӑх таранах пычӗ вӑл. Ҫамрӑксем те хӑйсен пултарулӑхне пилӗк уйрӑмпа кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫак шутра фото, видео, ташӑ, кулӑш тата пӗрлештернӗ жанр. Хатӗрленме йывӑрах пулмарӗ. Йывӑр пулчӗ ҫынсене пуҫтарма. Такам вӗренет, такам ӗҫлет. Пуҫтарма йывӑртарах. Хутшӑнмалла тесе шутлатӑп кун пек фестивальсенче, мӗншӗн тесессӗн пӗр-пӗрне курмалла, пӑхмалла, идейӑсене пуҫтармалла пулас ҫулла валли. Пандемие пула кӑҫал вожатӑйсем тинӗс хӗррине ӗҫлеме каяймарӗҫ. Вӗренӳре илнӗ пӗлӳпе ӑсталӑхне вӗсем пултарулӑх урлӑ ҫак фестивальте туллин кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Анчах куракансем ҫакна экран урлӑ онлайн мелпе ҫеҫ сӑнама пултарчӗҫ. Вожатый пулмалла ӗҫчен, кӑмӑллӑ, тӑрӑшуллӑ. Эпир пӗчӗк ачасемпе калаҫатпӑр, вӗсене мӗн Выляттаратпӑр, вӗсем килеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, каяҫҫӗ. Эпӗ халь пока кайса курман тинӗс хӗрне лагере, но эпир вӗрентӗмӗр дистанционно. Пултарулӑхпа сцена ҫинчи ӑсталӑха пур енчен те кӑтартса фестивальте пӗрремӗш вырӑна Волнари педагогика отрячӗ йышӑнчӗ. Иккӗмӗш вырӑна бригада, виҫҫӗмӗшне вара Чугунокпа Росинка отрядсем пӗр-пӗрин хушшинче пайларӗҫ. Миҫемӗш вырӑн йышӑнни пӗлтерӗшлӗ мар. Чи пахи – фестиваль тепӗр сменӑра тӑрӑшса ӗҫлеме вӑй-хӑват, хавхалану туйӑмне парнелени, терӗҫ студентсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, сыхлӑх йӗрки пирки ан манӑр.